Xanana Gusmão rejeita tuir hamutuk ho Mari Alkatiri hodi halo reflesaun kona-ba balansu independénsia durante tinan 20. Iha kinta semana ne'e, Xanana Gusmão responde karta husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, ne'ebé husu líder nasionál sira atu tuur hamutuk hodi halo reflesaun no balansu kona-ba independénsia durante tinan 20. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o kinta-feira ne'e, iha Hudi Laran Dili, Xanana Gusmão esplika razaun lakohi tuur hamutuk ho Mari Alkatiri. Ha'u prezidente partidu CNRT, mas ha'u la manda ha'u-nia partidu. Ha'u obedese ba desizaun partidu nian. Ne'e duni karta ne'ebé husi partidu simu, husi señór doutór Mari Alkatiri, dehan katak atu halo diálogu. La'ós atu halo diálogu, atu halo saida ona mak halo iha 20 anos ne'e. Saida ona mak halo. Ha'u dehan katak tuir ema atu rona, tanba ne'e la'ós Facebook, ha'u Facebook la iha, ha'u la hatene Facebook, ha'u book mós la iha. Ne'ebé ha'u la hatene, mas husi kedas 2017, iha kampaña, iha 2017, CNRT ba poder, dehan katak la halo buat ida, 2018 mós ko'alia. CNRT kaer governu la halo buat ida iha tinan 10. Nakon de'it osan, korrupsaun de'it. Ne'ebé ha'u ko'alia ne'e, ko'alia kona-ba saida? Ha'u rekoñese, ha'u rekoñese katak iha tinan 10 CNRT la halo buat ida. Ponte sira mós ruin la iha, estrada mós planu la iha, la halo buat ida. Nakon de'it osan. Nakon de'it osan. Ne'e duni ha'u atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu tinan 20 tanba agora tinan 20 ne'e ha'u. Agora, doutór Mari Alkatiri ne'ebé kaer RAEOA halo buat barak iha ne'ebá, ne'e maka fó ezemplu to'o ba ida bele tuir, ne'ebé ha'u sente, ne'ebé partidu sente katak ha'u la merese atu bá fó hatene halo saida ona, ha'u la iha liu. La iha liu programa, la iha liu buat ida, la iha planu, estrada sira aat hotu. Tinan 10 la halo buat ida, nakon de'it osan. Korruptór boot mak ha'u. Ha'u Suharto kedua ne'e. Suharto kedua, saya Suharto kedua. Xanana mós husu ba povu Timor-Leste atu mantein estabilidade no kria pás iha nasaun doben ne'e, nune'e Prezidente Repúblika eleitu José Ramos Horta bele hala'o nia servisu tuir kompromisu ne'ebé hato'o ona ba povu durante kampaña. Clementino Maia, GMN.